Good afternoon. Akwaku mwaswera bwanji konse kumene muli yayi ndithu ifenso ndithu tasola bwino basi kamvula kanyengo kusintha yayi ndithu kadzuwa chakapita komabe mukudziwa kalenso kuti ndi kanthawi kena kake kumango momwe nachita lemon glass mukudziwa kalenso tiro amene ena amati ayi sugar ine sinimakonda tea chifukwa cha sugar sitimakonda soti ife sugar wathu ndi ushu mwana maswitiwa ndikuti sweet imodzi yokhayi ndikuti ndi kapu ya tea imeneyi, right? So timarani katrika kanaphunzira kuna since chiyambire ndikuona trick imeneyi, tip imeneyi mu tea sinimatira sugar. Tea nimayika masamba kapena lemon grass ndikupeza sweet mmodzi ngati ushu. So sweet iyo timayika mkamwa kumango mulumuya, then kumango trajani kumango tra madzi aja ndembo ziri sweet mmodzi iyo amakwanira mwina makapa awiri, then you don't have to consume a lot of sugar. Since sumaje sugar wambiri, it's only kamodzi kakabasi. So yeah, that's it. And ndi njira yabwino kwa amene anakolesa ni sugar chifukwa cha BP sugar chani, njira yabwino ake ndithu ndi imeneyi kungotenga kaswiti kamodzi kakuika mkamwa kenako mweka mkamwa kenako ndi kumango thira madzi aja kumango thira basi ndikuti umakhala kuti zakozerani zakozera sugar asoyi iwe umakhala kuti kuta sugar naye, right? So yeah, so guys, Jawlani Ahmad Ashara al-Jawlani, president wa dziko la Syria, ali ku United States of America. Ali ku America ndithu nkula ameneyo titaona kuti ali kwawo kwa mbuye yake. Yeah, like mujankho china ndikuzungura ali kwawo kwa mbuye yake. So munthu ameneyo amene 10 years ago anali pa wanted list ya zigawenga zapa dziko lapasi, pano ndi president wa dziko la Syria. Chabwino ampanga host amalandira ku White House ku America kuti tabwera kuno tikambirane. Komano zonsezi zikuchitika pambuyo pakuti ma-Americans anaona zoti munthu uchatu nangasi after regime ma-Americans yawo icha amati akasokoniza mudziko mucha akagwisa ntchito njira zawo zicha, then amakusiyana after abayibamo amakusiyana basi mukhale mini mulilima, right? So zimene ku Syria ndi zimene zozo, regime changed, asintha boma bazimene zafuna zatheka. Afterwards anapeza kuona kuti awasiya anthu aja, then Jawlani uja anaona kuti amove isitheka anyamuka kupita kuyani ku Russia. But last month Jawlani anali ku Russia kumene makomandi Putin, kumene makambirana zokhuza ndi region, kumene makambirana zokhuza ndi kodi musiya mutenga manga mbanja, anakambirana zoyika mabase awo military base asilikali aja anakambirana zonsezo. So yeah, after zonsezo achitika achina Trump anati munthu zero atithawa sobano amapita ku Russia. Mukudziwa kale kuti pakati pano ndi ma empire akungolimbirana anthu kuti titenge dziko ili titenge dziko ichi basi akhale ndi presence, akhale ndi kupezeka, iwo apezeke mu maiko amene akufuna kuti azipezekamo. So sorry, yeah, so araona kuona kuti Ahmad Ashara wapita ku Russia, iwo anaganiza kuti ampanga host amuyitane apite ku United States of America. Ndiye iye wafikali ndithu kumene kwakhalako
akambiyanako yayi anali busy nthu kumaswera chanchani zoswera zija kama ti volleyball kaya makunye ndi asilikali akumene koko zimene ndithu zimene awapanga kumene koko komanso kuma ndi Trump nyumba mu White House mkambo akambiyana ziwiri zitatu. Komano after kuti izo zachitika ndithu Ahmed Ashara anafunsidwa mafunso angapo pa Fox News interview ndenzima iwina anafunsa mafunso angapo kuti akulu inuyo makamaka mukuona bwanji zokhuzana ndi America mukumva bwanji iwo akuti ayi amva bwino kwambiri kuti anapangidwa hostage ndi Trump anali kumene koko and anafunsa lina lokhuzana ndi iwowa ndi Israel kuti inuyo ndi Israel mukuganizapo bwanji mukuona kuti muzikhala bwinobwino ndi Israeli ndi iwowa anakankha kuti Israel pachalo ifeyo tangokhala komanso kuti tikambapo chilichonse chifukwa Israel inatengera Golan Heights ndi malo ena ake acha tinakambako za Golan Heights malo a Syria komano Israel inapanga occupy inatenga malo acha ndi iwo akuti ifeyo basi tingopempha so Trump omweyo ndi amene akhala ngati atithandizira kumene tibe kuti apeze so malo amene wawa amene malowa belongs to Syria. So mukudziwa kale ngati Trump angakhale kuti ndi malo amene ndi malo amene watani malo amene ndithu apita. So anafunsanso mafunso enaso okhuzanaso ndi kuli alliance wacha kuti kumene ku Middle East kuli alliance ya Israeli ya ndani atufuna kukhala new Abrahamic Church alliance. Anafunsa nkhani imeneyo so kuyankha kwake sikuti kunali kuti kwa straight bwinobwino kumene kuyankha kwake kunokhala ngati kongo zimbazimba komabe this time pankhani okhuza ndi Russia iyeyo ndithu anayikapo mulomo ona kuti kumene kuku kumachitika zinthu zosiyanasiyana komano Russia ndi imenenso imakhala ngati inatengapo gawo kusokoneza ku Syria kucha pamene pamene iyeyo last month anali ku Russia wampa chithandizo kuti kwathuku zativuta ofunika mutipeze. So lero akuti ayi Russia inatenga gawo losokoneza ku Syria kucha. So anyway muli monse tikudziwa kale za geopolitics ndali zimayenda bwanji ndikuti kumene koso amuchapa ubongo ampanga brainwash ndi basi ndoti wakwera ya ku America sopano. So pale pano ndithu ndege zapita kale ku Syria kukasiya ndithu zina ndi zina mabomba ndi zida za nkhondo komanso ndasilikana foti ma-Americans akubwereranso ndithu ku Syria kukamanga mabase awo kumene koko kukhazika mu region. So iwonso anaika comment yonena kuti ifeyo sometimes Syria inali dziko limodzi limene linakhala ngati linali kumbali linali kuchiphedo linali kuchiphedo kuti anthu samali it's like panamkhala zoti linali ngati kumbali koma panopa ife talibweresa komanso talipanga connect ndi America sonzo kuti chilichonse ndithu ifeyo chikhala chibwinobwino. By the way before iye kupita ku USA zapeza kuti Trump anachosa ma sanctions zibalo zonse zimene anaponya ku Syria chifukwa choti Syria inali connected imagwizana kwambiri ndi Russia komanso Iran ndi koma pano zibalo zimenezo ndithu anazichosa since wauyu atangotenga boma lija. So munthu amene anaipa wanted kuti munthu amene ali ndi wanted chifukwa munthu amene ndi chigawenga basi watenga president kuchako fa munthu ndo Al-Qaeda right munthu ndo Al-Qaeda Jawlan ndo Al-Qaeda watenga boma kuchako basi lo musiyara basi we basi nzabwinobwino kunchosa sa wanted list bajasi. But why? Because it's your boy coming out. You understand what I mean? So wanted inacho kachifukwa chani munthu ameneyo America even inachita kubecha $10 million kwa amene angampeza ameneyo Jawlan koma zimene zonsezo basi zinafutika I don't know why mpaka na panasiri kutoti why anafutika chani. I mean you know timana mobweza magulu amene ajawo ndi magulu awo omwe amene apanga creator ndi awo omwe. So anyway
fusolina na mfusa nkhani wakuza ndi za 9/11 kuti anagomula chinyumba, Al-Qaeda anagomula chinyumba, bla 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 mwakuti ne iye anankha kuti izo I think mukumfusa munthu olakike 49 time ine ndi zaka 12 pamene Al-Qaeda mpaka zimenezi right, pamene mtsogolo wa Al-Qaeda amene ali ngati Osama bin Laden anakana kuti ife sitinali involved muzimene zichazo, actually ife yolo sinatengepo part. Ndiye akuti ife anafunsa kuti do you feel sorry for the victims, ukumva iweyo chisoni ndiye amene anakhudzika onse amene aphedwa mmene mujamo. Iyo japona kuti ife tumafila sorry kwa hali yese amene achitika zinthu bla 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 bla. So mwachitule pano nzonena kuti pano Syria ndi America ndithu Syria iyambana kupanga zimene America imafuna. Umafunso ndumati America ibanga zimene Syria ikufuna, chifukwa Syria ikufuna chithandizo. Syria ifuna kuti dziko lawo liziyenda ngati mene amayendera maiko onse, koma nkhani ndiona kuti simene iniyo mukuganiziramo. Uku Israeli makhaye mabwera mbali muphulitsa Syria ija, basi palibe chimene chimachitika, palibe condemn, palibe kumuna kudzudzulapo kuti antchito amenewu ndiwoyipa bla bla, sizimachitika zimene zazo, zimakhala basa mene zili limo. So ngati so okay, afuna thandizo, right? Syria ifuna thandizo, inu mukabwesa asilikali military bases for what? Asilikali azadani mumene azilimbana ndani, kodi amene akulimbana ndi mene umu ndi Maisraeli omwewo ma neighbors. So it's like I don't know, abasini kuvesa chithandizo mene inu Syria ifuna chithandizo mukabwesa asilikali kumakhala mene mumu. Okay, tione kuti zikusogoloku zikhale bwanji, chifukwa nkhani mukudziwa kale ndi ya geopolitics ndale za international, ndiye mukudziwa kayeso kuti mapeza kuti apangawa zawo bawo kuti abwitsa kuti akuti chitika nchani. So guys, thank you so much. Nkhani ndi imene imalawa ni cameras.